Helo yn ynos y ddau chi a chroeso cynnes iawn ato ni yma ar heno. Ie, braf iawn i gael eich cwmni yn fyw o Lanelli ar ddechrau wythnos arall. Mis Ragfyr wythnos nesaf, Llinos, all ti gredu'r peth? O, to be, fi'n gwybod. Ond, to be, dwi'n eisiau meddwl am Mis Ragfyr eto, achos nôl at mis yma ar rhaglen heno. Gan to, arhoswch gyda Rhodri a Fyne am yr hanner awr nesaf ar ddechrau wythnos arall, croeso i heno nos Lun. A newydd gyhoeddi'r llyfr o'r enw How to Attract Birds to Your Garden. Llyfr sy'n amserol iawn wrth ystyried y cyfyngiadau ar ein bywydau ni eleni. Rhodri sydd wedi bod i gwrdd â hi. O, sy'n ni'n deud fyd. Cyfle nawr i ni sgwrsio gyda'r gantores Ella. Noswaith dda i ti, Ella. Hyfryd i dy weld i fyna. Ymarwch, achos mae miloedd wedi clywed dy lais di ar y gyfres Un y Bore Mercher yn dod. Felly, gweud wrthyn ni sut ddaeth y cyfle. O, diolch yn fawr. Amy Wodger y cyfan hefyd, sy'n superstar go iawn. Mae'n fi adod hwnna i ti, achos mae'n siŵr fod i'n dipyn o arwres. Ie, mae Amy. Wel, mae dy lais di wir yn swnio'n hyfryd. A ti'n gwybod beth, cyn i ni sgwrsio ymhellach, mae gyda ni glip nawr ohono ti yn canu dros luniau Un Bore Mercher. Hyfryd, Jan. Mae'n siŵr bod nifer o'n gwylwyr ni a fans Un Bore Mercher mewn a phwy oedd yn canu. Felly, o ti'n ti fod yn gwylio'r gyfres nawr ar y deulu di ac yn clywed dy lais? O na, mae dy lais di wir yn gweddi'r gyfres yna i'r dim. Ond ti hefyd wedi bod yn rhan o gyfres arall ar S4C yn do? Ie, cyswllt. Y lockdown dramas. Gyfres na yn wych ar i gael siw gymaint o ganwoliaeth ac fel o ti'n sôn, cyn lleiad amser ysdi? So rwy'n dod o Newcastle Emlyn, Brongest. O ie, dri anna ti. Ond ti yn cadw dy hun yn brysur achos ti wedi rhyddhau dwy sengl sydd wedi cael lot fawr o sylw ar Apple Music yn dod. Os ymwneud dwi'n iawn, mae yna 35,000 o bobl wedi... Ie. Waw, llong gyfechiadau. Rwy'n ddyn newydd yn gwybod ti'n edrych mlaen at yn dos. Ie, fingers crossed fydd edrych pas yna. Cofio'r enw yma, Ella. Ella, Dani. Ti yn neud yn wych, y da iawn ti, llongwechiadau hyfryd i sgwrsio gyda ti hen yma. Fe wnaeth y clip gyffwrdd gymaint ohono'n fawr gyda'r teulu heno. Stori i godi calon sy gyda ni i chi nesaf. Fe aeth ni a go ati i golli pwysau tua blwyddyn yn ôl, a mae di wneud yn anhygoel gan golli dros 5 stôn. Waw, mae colli'r pwysau wedi rhoi hyder i ni a i fynd ati i redeg 5 kilometr ac i godi arian at LSN sy'n agos iawn at ei chalon. Aethon ni draw i glywed yr hanes. Ac os hoffech chi gyfrannu at yr achos, mae manylion y dudalen Facebook a Just Giving ar y sgrin i chi nawr ydy. Nesa heno te, mae nifer o bobl wedi bod yn treulio mwy o amser adre dros y misoedd diwetha a wedi meddwl bod hi'n syniad da i gael ci bach yn gwmni. Rodri, mae bydi bach dy chi, yndoes? Dwi'n meddwl, maen nhw'n gwmni hollol ffantastig, ond hefyd yn lot fawr o waith a mae'n bwysig iawn i feddwl yn ofalus cyn croesawu aelod bach 4 coes blewog newydd i'r teulu. O, Dafwyn, ath i glywed mwy. Ie, meddyliwch chi am y peth. Nawr te, falle chi gofio wythnos diwetha, roeddwn ni yma'r henon rhan o'r ymgyrch het i helpu'r urdd, yn dod ni? Ie, drawr. A dyna'r cyfan am heno, cofiwch am prynhawn da fory am ddau, bydd Hyw yn agor i gwpwr dillad a gawn ni sesiwn ffitrwydd arall. Wedyn ar heno, nos y fory, gawn ni gwmni Carwyn Ellis o Colorama ar gyfer Sgwrs y Chan. Dyna chi blas. Ie, byddwn ni hefyd yn sgwrsio gyda dau sydd wedi bod yn helpu rhoi'r Gymraeg ar flaen y gad yn I'm a Celebrity Get Me Out of Here a gawn ni olwg ar arddangosfa gwaith Richard Burton. Tan nos yfory, diolch am eich cwmni, cadwch yn saff, nos da. Nos da.